Taza taza hóbor aiyér Arkan decóttun. Taza taza hóbor aiyér Arkan decóttun. Mujahidor segaf faiccí, añára Ruáingga fuaindóttun, añára Ruáingga fuaindóttun. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 mac 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Kissú maincé hoódde Rohingya thaimor mazé bonduk nái. Ki hoódde? Bonduk nái. Ar kissú maincé hoódde ítarar bútore bála qualify ola manúic nái, mani mozbut manúic nái. Ar kissú hoódde ki tará gorédde iín dherama, hakikotot kessú nái. Iín óilde hotá. Ek ekzonor ek ek dhoilla sóoc. Sóoc híinor uore añára kessú gour fikir gorí ónora foijjonto ziín foóñsai farir. Foila cúrut zibá niki kessú nái, bonduk nái, háli ítarar 5 bosóror mazé 10-12 wá ziín átot asé, iín tarattú asé dé, yar bade ar kiccú nái. Maincóre dibo hontí, at ki decór ham goríbo, koumor thiañ hái feledde. Iín Amerika asé dé, tuáñrare hodún thiañ diyé hoór, tuáñrare koume edún edún thiañ diyé, híin tuáñra ki goijjó? Hone hoór, Amerikar mazé Abdur Rocid sáfe hoódde. Eto neta uiththé, ibár dol endila zuan neta ar no uçé, macállah. Zuan hoilé mulaiyó no de, mular fataiyó no, ibá zuan. Toóu kiyólla hoóir en hoilé, íbaye honó netaye de síteme directly honó ekkán action reaction no goré. Action reaction hoilé honó uggúa netaye directly de asé opposite no goré. Mani gúraiyóre policy loi, siyasot loi, héen téen gorí goittó saiyé, faillé goijjé, no faillé no goré. Kiyá ítara zará goijjíl tará beizzoti óiye. Hon tará gúraiyóre tará zará niki demak loiyóre goijjíl, tará beizzoti óiye de keén, nizor decór azadi no soós de koum tui. Eén hoiyóre tar izzot uddá bicí homi giyói de, endilla bicí manúic asé, maiyafuain morotfuain. Rohingya thaimor loi uldha zaito zaiyóre izzot bicí homi giyói de asé. Toóu hé zagar mazé ibá uggúa uiththé, ibár detail de bicí hóraf. Abdur Rocid sáfor detail bicí hóraf. Añí dusára next point ot mazé aniyum yían. Ibá óiye hoçé, dhoóñr óiye hoçé, soillé hoçé, ham ki goijjé, fuain hozon, beçi houwá, soler firer keéngorí, next detail ot mazé aniyum. Abar noóile íbaye añár loi hotá hoibó en hoilé añí íbar loi interview goríyum. Tóile íbaye directly opposite gorér cis yían. Ibá uggúa neta de hísafe netar dóil gorí gorédde noó. Ibá uggúa háli badam hísafe gorér endila. Uggúa neta hoóde híbar, uggúa netagirir izzot asé, hom se hom tóra bohút gúrai garai goillé hoóde ki hoóde maincé onno fán netar cókol loiyóre gorér endila. Íbaye hoóde ín héndila noó. Kemottí racon háijjo de hoçé loi giyó? Koumottí racon loi giyó de hoçé loi giyó? Koumottí mace hoóde hom hom thiañ diyóre racon kini loi félaiyó? Oddók thiañ diyóre, íin hoçé félaiyó? Tuáñra íin business goijjó de, ar koume edún tuáñra thiañ dile íin hoçé félaiyó? E ki Abdur Rocid sáb, tuáñre kerani raikké de niki íin hoibólla? E ki, thiañ dile añár adir, thiañ dile añár gindir, tuñí ki? Tuáñttú ekká akól hoi, corom háiyar forotha hañsá hañsá táa no dino bái. Kiyá? Thiañ dile koume der, tuñí e thiañ diyó de? No. Tuáñr dóil héndilla goríyoré sodor bodor gorédde, cóitani gorédde manúic ziín asé, híin uggúa thiañ diyé dé, hítarar thiañlla tuñí báfodde, no? Hon maincé thiañ diyoré nalis gorédde. Rohingya thaimor mazé zará niki thiañ diyé, foicá diyé, mehénnot goijjé, yá no de, yá de. Hítara hone giyé dé tuáñre dé kiccú no hoór. Ar tuñí hítarar bisar goróinna honnúa bái? Aijja cán karbar. Eé? Endila, endila neta, háli badam neta, age giyói de ottór no uçé. Eto neta deikkó, Yurop Amerikar mazé hodún netattí ges fuittí, bura aiccé. Na? Ostréliya, Japan, Amerika, ikká tikká gorí hodún netattú bura no óiye. Tóile ítara foijjonto iín no gorér. Te íbaye directly gorédde kiyólla, íbattú arang beci hom. Honnót mazé zaiyóre uggúa digiri goijjé dé, híanor honó station nái. Íbar fonná óilde Asolum fonná. Asolum fonnar honó digiri nái. Zeddúrot mazé foijjé, héddúrot mazé híbaye híin feçai loi darai tarai muinna goijjé dé. Héndilla dé. Étalla íbar gín zeçé eçé fúça zadde. Ubare golai der kene, ibare golai der kene, ibare golai der kene. Éilla gorédde. Baki yián hoitó saidde ki en hoilé, Rohingya thaimor mazé ítarattú kiccú nái, bonduk nái en hoór. Kiccú maincé hoódde ri. Rohingya thaimor mazé uán nái, yián nái en hoódde. Eçé híinor mazé híin amor nái, ítarar eçé. Tor dec azad goríbolla tor thiañ loi, tor bonduk loiyóre tui zai no faros de óile tui no zas en hoódde. Keén? Tor dec azad goríbolla tor thiañ loi, tui saman kini, tor fañs átiyar furai, tor hána uddá só tui no loi zos de óile tui no aác eçé. Toré hone dibo iín? Toré hone dibo? Foóila cúrur mazé tottí kemot ekkán gór toiyar gorá foribó. Kiyá hoi faronné? Mace mace tor racen eçé foóñsai de dé, tor gín tottí foóñsai de dé. Yá kini loi faros, yá tui nize baze kini loi faros, noóile tor bágor gín, tor maa baf bái beradore toré héçe di feçá. Kiyá Abdur Rocid sáb tarar dóil obus maincé iín hoói no fare aniri. Iín zar bákor gín, zar bákor gín te loi zade iín hoói no fare, adá thiañ di loi zade bóle. Te étalla Rohingya thaimor mazé gólibar agottí zar bákor hána hossá óite cúru goríyoré akéri mokam foijjonto zedún hossá asé, zargún loiyóre tegilé tará accept gorédde. Eçé ai, gólai, tor gín loi tui ai. Tui aibi, aññí bonduk diyum, aññí bát diyum, aññí soul diyum, aññí moris diyum, nun diyum, hoódde iín misá hotá, kiyá dibo toré? Tui ítara eçé gulam táikkos de niki? Ítara ailla fua niki? Tui ítara tailla zoódde niki? Tor gín loiyóre tui zabi de, tottí lagedde dec. Tor gín loi tui zabi de, tor gínor uore toré hítara cíkai tíkaiyóre rasta dórai dibo de. Tor hána tottí háa foribó, tor solasol tottí sola foribó, tor beggín tottí mozbut gorí luwa foribó. Hítara toré cíkai tíkaiyóre, héngori ítarar fóti tuáñra uggúa faát bañdíyoré, fub mikká zogói, uttor mikká zogói, dou mikká zogói, yót táko, yót aiyó, toré héng goríbo de, hána torgá, saman torgá. Abdur Rocid sáb tará noiya uiththé toó, ítara híin no zane. Hoói uddá no fare, héçe Rohingya thaimor mazé ki soledde yían buzí fara foribó. Ar zodi no buzó de óile, honó tin matáttu zaiyóre buddí luwa foribó. Ene, tará gorédde iín derama en hoór. Eke añára ziín tarár ficottí manúic asé, tarár ficottí aññí añár bái uggúalla hána foóñsair, kiyá añár zobinor mazé ham gorér? Keén? Aññí añár bái uggúalla hána foóñsair, añár zobinor mazé ham gorér, kun hañsa kurér, ail haçer, kun hañsa kurér, ail sór, tóile ibáre añáttu hána diya no foribó né, kemottí fari, gótti fari, intú fari, intú fari. Óine? Te maze maze zodi ítarattú ekká mone hoilé, "Sonar moina faki", hát gana gai tai de deri. Hínore tuáñra seriously loi boi táko. Hóde ítara fight gorédde no, kerangkal gorédde, drama gorédde en hoó. Te ítara drama goillé beci gorí féla de yían musibot de. Keén de? Ítara te dur gorá no foré. Añára hoóidde, édun kiyá gorá foré, ducmonoré daháibolla, ducmone tuáñrálla kissú thiañ foicá nodi feçáibo, ducmon ziín cóitan, furan furan, zetówa paáth asé, hétowa paáthittí códdoccó, códdoccó manúic, bakigínoré tará mari félaiyóre códdoccó, códdoccó manúic basi asé, cóitan. Furan paáthottí códdoccó, códdoccó cóitan basi asé. 10-15 zon gom manúic híinde tuáñrár foti beri giyói. Códdoccó tani cóitan asé. Cóitan híin beriyóre tuáñráre ahásanor sáñte kissú tuáñrállai tarif, tuáñrállai buddí, tuáñrállai cúbida híin goríbo de nái, híin cóitan. Te taráre daháibolla tuáñráttu uán yián kiriyet gorá forer. Tuthule gorá noforibó, añárálla hédun gorá noforibó, añárálla kini gorí ore honor dhoilla, kobe kidor beci maincór táa noforibó, Maulana Mustak sáb aiyóre zodi ekkini gorí ore nurani ziyara an dahái de, halas, finish. Hédun kiyá foicá hóssa gorí ore taráre, ar hédun de asé ki nam hoó, Mog mari ore ká taráre, Borma mari ore ká taráre dahá forer. Zorurot asé niki? Maijjó murad félai do, guzai félo. Híin itará ducmon ókkolore daháiyore faida nái. Ze honó dhoóñr mamela óiye, híin itarare nodaháiyo. Tarare héinla baijja masor bari tari uggúa duwá, e barit uggúa, e barit uggúa mariyore héinla daháiba de. Híin tarare gom ham dahái faida nái. Kiyólla? Tará to suk kúli zaibo goi e solar mazé. Ar dóilla hotá hoibolla rasta ói zaibo goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.